tua-tua malu. Liang kalawan sebet sing dadi pasah berwa bhinéda baosana. Liangé suba bakat kerasa. Kéwala impalné masih kén sebet to lantas. Né mawinan sebeté apa? Pawiwitné duang dasa tibanané suba liwat. I déwék maan untuk anak luh. Bin sada sedeng antuk manik. Madan ya kondén I Luh Sani. Tuané jani lantas suba ya ngelah panak kruna. Kadén nyakal ngelungukan idupé. Jang nyelek-nyelekang idup buka jani jeg luas bojog teka lutung. Apa buin sekat patimpal. Cucué Gustang ngajak Inan bogol ni situ. Nyelek-nyelek perah ni sing dadi, jelémek sing dadi tutur itu. Yén serapat medaya jani. Ngenah cucu buka kéto. Betelah ulah-ulahné. Oh, gaé tentang, tentang. Wéh, Kak Né. Jeg sing ngelah kéto. Itungan ané tidong-tidong. Diapin pudian, diapin kéngkén, I Gustang to. Kadén nak iraga ngelah cucuné. Kéwala lancuran. I Gustang suba lantas ia kena gegodang. Sekarang ia ngajak ngomong ané to, ini ada apa? Di situ. Coba, saka kéné kena di cucu. Néh, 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 néh. Kepara nyai ngomong beli. Sing ngomong, orang cucu, orang idupé. Kéwala dong jang, jani kaya nyai milu masih ngomel-ngomel. Masaja to beli. Kadén ento ngaluh ané déwék ngelah cucu tuna. Ada mara ngadé keneng sama. Dong Déwa Ratu, ngejak sing, coba balik sakit sirahé. Napi bebuan pisagané dini di Banjar Bali. Toto pisaga beda rumah tawang beli. Bubuh ya sapi, tani ilang koné asibak. Tani ilang. Aja. Men cucu ibu tak, Mak. Kok sing ketawa kan? Néné becik tawang beli. Pisaga daging rumah. Ngelah ya mas-mas. Ibu Gustang koné mamaling. Kok kéngkén lah atiné. Aduh! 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 Ini apa? Aduh! Milu mamel-mel pun sakit kenas beli ngenah cucu Gustaf. Aku diaman beli. Suba kadung ni déwék ngajak dini. Beli ya mara nekad. Kanti kajani ya suba tuna. Kéweh ban solat panuna. Yang kéngkén yang penadin yang penidano. Cara anaké orang. Dia nak mula sekolah raga dadi anak tua. Patut ngelénéké, patut ngelénéké cucu. Buka anaké orang, cara rumah bang. Yén ba sesai, bakat kosong-kosong. Sinah ya lakar putih kedas. Men saja bahas kosongnya putih kedas ya. Yén ingin rumah tilak ya selop. Kok saya nak ingin yang orang bahas. Beli sing bakat ben ngenah ada Luh Sari ngelah panak cara Gustaf ija tekané kéngkén ja mirip kaman ya to sing bakat ben beli ngenah ngéné. Saja beli, yén tegaran alih, dija jelas Luh Sari anak jegég. Pradnya, magarapan bunga. suba. Nah, masih jani. Bapa, Mémé. Cening Luh Sari teka, kadén bapa nyén. Bapa uli gumi dini. Suba, Bapa. Tiang suba dingeh apa raos Bapa kelawan Mémé. Dong ulian pianak tiangé Cening Guntang. Nguutang Bapa lan Mémé. Pakéweh nguutang sebet. Luh pesan keneh tiangé, Bapa. Réhning pianak tiangé malaksanané tusing melah. Ia koné demen ngerampok, ngemaling, ngamégal. Sesai tiang maan palungguhan ring pisagané, Bapa. Pesan keneh tiang. Nénten malu, Luh. Men Iluh matektekar nuturin cucun bapa nganggo keneh ané melah. Da pangrasang nuturin ia sinah ia lakar keras. Mapan yén dadi ban bapa ngorahin Iluh sing kéto, cara isin sastra né maos. Kadi baos Ida Begawan Wara Ruci ring Sara Samuscayan. Andikang manah narangya yaiku maka wit ning dunya. Wah, prawerti ri suba asuba karma, madani andikang manah juga mreken kaseret. Uning jani, madasar ban manah ané rahayu, madasar ban keneh ané luung. Turin cucu bapa. Bapa, tiang suba sesai mautsaha nuturin pianak tiang Cening Guntang. Sakéwala sing ten madinguang munyin tiangé, Bapa. Réhning tiang pinaka méményané, Bapa. Bapa, Mémé, yén kéné unduké, tepang suba pianak tiangé Cening Guntang. Da buin ia runguanga, Bapa. Nyak kénkén nyak sing ia ditu. Buin pidan nak ia né kal nyalanin, Bapa. Ning Luh Sari, mémé nak suba ja ngrasayang kénkén baat keneh Iluhé ngenehin pianaké Gustaf. Sakéwala pangidih mémé, da san cening bawak ngapepineh, adéng-adéngin turin ia i pianak. Dumadak ja nyak kuseh parilaksana ia né dini. Saja cara munyin mémé cening. Yén iraga ngelah panak sing kéto, nak cara mamula nanem taneman kuwuh. Di cenikné mula saja ia sadang panes, patut ia rabuk, patut ia semprotin pang nyak ia sing alir sing marana. Kéwala nyén awak di subané gedé. Nyak ia mabunga anggon ngemikin karangan. Tur maning nyén awak nyak ia mabuah anggon ngamertanin paukudan awak. Garang. Sing Bapa, Mémé, yén kéné ta unduké, sing kal buangan tiang kal mulih ka manggis Karangasem. Nah, buat sayang Bapa kelawan Mémé, sing ngidang tiang ngwales jani. Dumadak dumadik, dan pidan. Prasida tiang kacunduk sareng Bapa, sareng Mémé. Ditu tiang lakar ngwales. Sing ada ané lakar tresnain tiang buin ngoyong dini, Bapa. Yén buka kéto kedah pamilih ceningé marep tekén bapa lakar mulih koné cening kema ka manggis. Bapa sing ja lakar nganep pajalan cening mulih kema ka manggis. Kéwala sedondén cening lakar mulih kema ka manggis lan bareng-bareng nunas ica malu kasarah. Dumadak dumadik suéca linggih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Nuntun pajalan ceningé mulih kema Pamangis. Tur maning di subané cening nyak jenek di Pamangis suba maksud. Ning Lestari, beneh cara munyin bapan ceningé. Nah, kéngkénan mulih ja kondé cening kema Pamangis, lautan suba. Sakéwala sané jalan malu kasanggah nunas ica. Mémé nak nyuruh laksana. Né jani, mémé ngajak i bapa, sasida-sida lakar nglémékin pianak ceningé. Dumadak ja, nyak masih parilaksana néné mimi. Ada cara munyin mémé. Nah, yén suba kéto, mai tutup pajalan bapa kasanggah, pang sing ngarep. Ya, Bapa, tiang ngiring. Yeay! Nyén sing ngawak? Nyén? Sicung né sicung. Mula inang rampok, inang pokuan. Cén mirib. Ada pajajah dini onéng cai rampok dari situ. Kula wada, nak madaya corak, nak mamégal. Sing perlu mapaluasan nyén ané makada. Wah, pasti né. Mula inang jelé dini. Kéwala kéné-kéné lantas. Yapin déwék dadi di badan bongkolan. Wakuda kadén suba. Bolak-balik masuk kuwi kéwala. Sing cain benang nawang kamu. Sing mawinan. Wah, déwék braya, wah, déwék kanca pasti. Buka ya Gustaf. Bangun déwék anak kuah. Nyak patuh demen lantas cara déwék tu. Tu ngawin liak. Nyak di subané déwék ngajah nang bina kadi Gustaf. Ngangsan makincing, ngangsan ngeluwih nang pajalan idup. Ya. Wala suba mirib tengai, ati rasa sing ada né yang ngenah. Yén nututé kasekan. Munyin déwék iblun, masida. Pecah jani ngerampok buku warung munyin. Cilaka ya. Mirib yang sah. Untuk masekan sajan déwék bukan. Pedas bungut kené. Yén kok kéné, maciri nyén ngelah didikané. Ih, Situng. Né mara seken Situng ngelah didikané. Apa bedané? Idup kadung élah. Layah basangé dagang nasi ojo. Saya. Yén dot mamunyah. Yén dot batas munyah. Dagang tuak ojo. Jeg sing kanti olih mayah. Sing kanti mayah kéngkén? Nolih jeneng I Gustang ya, Jaya. Ya. Yén kanti né olih mayah, jeg mati masembah lah. Yén sing nawang. Buat kawiriané dini dadi béngkak. Yén mirip pajajah né bisa gaén kabéngkalan deh. Konyang, Bo. Konyang. Ya. Ya, malu. Mirip bos bangsa. Bisa kayak dia. Suba uling telun. Anaké buka beli. Mapicedek lawan Gustang. Pas ida aja. Pacang ngayani jalan. Ngarapuk. Warung mémén negara. Lah, jadi kemana? Jagang syarat Cina. Pasang panas. Adé-adé. Ini benar sing ngomah ortu. Ada muncul yang telik tanah menjaga. Telik tanah. Nu sing rampang kéto. Yén kéto bocor lagi maling. Lagi bocor. Nu rampang telik tanah. Otaké mau menjaga. Otaké mau menjaga. Ya. Iya, otak yang mau jalan, mau sama cicing otak. Hah? Yén kéto, né bang tanggung jawab. Inan aé, I Gustang tanggung jawab. Yén ada né bani kada. Yén ada bani kada. Cek mati di depan. Né mara aja. Yén kanti kenara. Yén kanti kenara. Tunyel umahné, warungné tunyel. Pang sing ada. Ya, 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 ya. Mapan suba mirip sing kauh. Benyahan seni kala. Ini macam aku. Ada panjang kau di petang sih. Ya. Dengar, Dek. Semuanya nangis, semua warung ini. Tentu warung ini negara. Wes saja mula. Benar sugih ya. Ini jeneng warung. Ngada beli kita mau muni, be. Kami mana ada itu. No, alé-alé nang itu nya. Yén ada mas, pipis, harta beranda. Jangan cemak. Cek cemak, cek maling. Yén pirak, yén idak. Anca ke warung itu nya. Warung itu nya. Ah. Nah, yén kéto Gustang demen. Yén sing nawang. Adi dong rasa cek beli ayun teng gumi. Beli ngelah. Bener. Bongos ngajak dini beli ngelah. Kéngkén bang beli ayun kéné. Dong liu dingeh bener didi. kéto tagih cai. Lan jani gelar adat lacuré. Icang, apa cai mati? Éh. Yén kéto buka munyi cai. Satmaka cai buka tundun macan. Ah, nah, jak keto cai. Jadi dini masih pemukul di sana. Aduh, Tuhan, Banyol. Duh, pikir tuh beli ada. Nyén main jaga aja. Titik, titik, layon, Gusti cai. Nah, tulung masih, tulung masih titik, titik. Baik, hadirin para dewan juri, pengamat seni, pencinta pesta kesenian Bali dan penonton.